بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten taysetmatin i ɣ-d-yettmaqan lawan-agi daxel tmurt n lɣerba, sslam n Ṛebbi d Nnbi fell-awen. Akka i d-nuɣal ɣer-wen, ncallah tesɛeddam lɛid aseɛdi, lɛid amerbuḥ, ad d-yeǧǧen tiẓeṭ n liman d tegmat, d lɛid i d-yewwin lxir, ad d-yeǧǧen lbaraka. Akka i nuɣal nnuba-nwen tacerɛit d isteqsiyen imaynuten ijdiden, ad nesqerdec akk d inebgawen-nneɣ. Ncallah d ayen imeɛnen, d ayen i yettfaydi lɛamma lɣaci, widak i d-yesteqsan neɣ widak i yesmeḥsisen, i yeṭṭafaren nnuba-agi. Ad ncekker mliḥ aytmaten-nneɣ i d-terran leɛnaya tameqqrant, d ayen i d-yettbanen i sswalat-nsen, d i d-ceggɛen neɣ i sswalat-nni i ɣ-d-ttlaḥaqen, ya lukan tettcekkir ad nili yid-sen. Inebgi lḥerma neɣ ass-agi tikkelt nniḍen, Ccix Mḥemmed Ḥusin Ḥemmic, merḥba yes-k. Aṭas ay d-terziḍ ar nnuba-agi, kul merra tɣelli-d ssebba, u ncallah netta daymen yella yid-neɣ, netta yiwet terkizin n nnuba-agi, ncallah ad tdum lɛecra-agi la gar-aneɣ. S wala amezwaru kan akka tella leɛḍir, yiwet n weltma-tneɣ i yesteqsayen, yemmut wergaz-is, ur s-id-yeǧǧi ara dderya. Walakin llan widak i s-d-ttinin wasila-ines, meɛna lɛaṣaba-ines llan. Meḥsub ttrika-ines, s wali d-yeṭṭɛen ar ttrika, amek ay tettwafreq ttrika-agi-nni ɛla ḥsab tacerɛit? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Ɣ-yiwen Ṛebbi deg ubrid, iṣeggem Ṛebbi nṣabeɣ. Ass-nni i watmaten-nneɣ i yettabaɛen tadwilt-agi, ama di tmurt, ama berra n tmurt, ad awen-yerr Ṛebbi lxir, ad awen-yerr Ṛebbi tajmilt sɣur-s. Ncallah tadwilt-agi ad ken-tenfeɛ, wa ad aɣ-tenfeɛ akken ma nella di ddunit laxert, wa ad aɣ-tsemḥem ma yella kra i yenqes, ma yella kra i yenqes, axaṭer nekni d lbacer, dagi la nḥeffeḍ, di tudert la nḥeffeḍ, ma yella nwala imdanen ttwejjihen-aɣ-d, qqaren-aɣ-d, heddren-aɣ-d f aṭas n leḥwayeǧ, illa wanga nettarra aḍar, illa wanga nettṣeggim iman-nneɣ, nrennu nḥeffeḍ. Wa tsemḥem, ula d laɛḍil, ma yella nɛeṭṭel fell-awen acḥal ur d-nban ara. Allah ɣaleb, kul yiwen llant lecɣal i iɣelben tiyaḍ. Ɛla kulli ḥal, ncallah ad tdum, u ncallah ad aɣ-yefk Ṛebbi lixlaṣ deg-s. بالنسبة i ssual-agi n ttarika, nekni ur nkeččem ara aṭas di ttafaṣil. Axaṭer ttafaṣil n lmirat n lmawarit, lukan yiwen ad yekcem deg-s s waṭas. Axaṭer yezmer lḥal keččini ad ak-ɛerqent, win akkenni ak-d-ittḥessisen, yezmer lḥal ad as-ɛerqent ula d netta. Ad nruḥ ar ssual mubacir. Madam argaz-agi, tameṭṭut-agi d-isteqsan, yemmut wergaz-is, ur d-yeǧǧi ara dderya, yeǧǧa-d atmaten, tiyessetmatin, baba-s, yemma-s. Lukan d-iǧǧa yiwen uqcic, ala baba-s akked yemma-s i yettalasen. Wagi d mmi-s ay iwerten kullec. Lukan ur d-iǧǧa ara aqcic, yeǧǧa-d taqcict neɣ tullas kan, baba-s d yemma-s ttalasen, watmaten-is ttalasen. Lɛaṣaba. Walakin imi ur sɛiɣ anwa i d-yeǧǧa, ahan dagi ttalasen imawlan-is, ttalasen watmaten-is, ttalasent yessetma-s. Tura nekkni balak dagi ur d-neqqar ara ttefṣil, acḥal aya wagi, acḥal aya, axaṭer ad iruḥ ad maren notaire, ad t-id-yessefhem kullec, ad d-ixdem lefriḍa, u lefriḍa-nni ad as-d-fken kul yiwen lḥeqq-is. Yiwet lḥaǧa kan deg wannect-agi, tikwal ad yemmut wergaz, ad tili tmeṭṭut, tameṭṭut-nni d tarrawit. Ur sɛiɣ anwa i d-yeǧǧan nnig wannect-a, neɣ ɣas yeǧǧa-d wiyaḍ atmaten, madam yesɛa aqcic, atmaten ttawin ar يحجبون بالابن. Ma yella ur d-yeǧǧi ara aqcic, tullas i d-yeǧǧa, atmaten ttalasen cwiṭ. Lakin ma yella yeǧǧa-d yiwen uqcic, atmaten ur ttalasen ara. Meɛnah ḥejben-t akka, ḥejben, ad yettuḥed, ad yetḥejjem di ccṛeɛ. Meɛnah ma yella tameṭṭut, ma yella ala nettat i d-yeǧǧa d arraw-is, ta d thumun, ad tawi thumun, wiyaḍ للذكر مثل حظ الأنثيين. Lakin ma yella ur d-yeǧǧi ara aqcic, ur d-yeǧǧi ara taqcict, atmaten ttalasen akked yessetmatin. Ma yella yeǧǧa-d aqcic, atmaten-ik ttalasen-aɣ. Ma yella tullas kan i d-yeǧǧa, atmaten daɣen ad ttalasen. Axaṭer tullas ad awint ttulutayn, ma yella yiwet teqcict i d-yeǧǧa, ad tawi nniṣf, ma yella tis snat d asawen, ad awint ttulutayn, lbaqi ad ferqen watmaten. D wagi i bac bnadem ur... Wagi d lfaruq ccerɛi. D wagi d lferq n ccreɛ, yerna tamsalt-agi, n'importe qui, n'importe quel notaire, i ara iruḥ bnadem walaw n listicara, ad s-d-ixdem ttefṣil, lakin netta tella yiwet, ilaq ad iẓer di lmux-is belli atni widen yettalasen di ccreɛ. Tamsalt-agi mačči d tamsalt n lfaruq. Am wakken daɣen ad netteddu di temsalt-agi, llant kra n ṣṣwaleḥ di ddunit, ma yili yiwen yeǧǧa-d une pension, neɣ yeǧǧa-d un capital de décès. Ma yemmet ad s-d-fken un capital de décès, ad s-d-fken 20, 30, 40, mkul yiwen ɛla ḥsab ayen yekta. Axaṭer leḥwayeǧ-agi d lqanun i tijaren. Le capital de décès-nni ad t-ferqen ɛla ḥsab lefriḍa, akken d-yenna ccreɛ. Ma yella d la pension, la pension ad tuɣal acquis de droit, axaṭer d lqanun i tijaren. Ad tuɣal, ma yella d argaz yeksa la pension yemmut, tuɣal ɣef tmeṭṭut-is. Ma yella yesɛa taqcict deg uxxam ur tezwiǧ ara, lqanun ixdem un article ideg tezmer ad tawi, neɣ c'est une handicapée, neɣ mmi-s c'est un handicapé. Lqanun ixdem kra n ṣṣwaleḥ, lɛibad ad ruḥen ɣer lmustacarin lqanun, ɣer listicara qanuniya, ad ten-id-sfehmen. Walakin tagi tmeṭṭut-is ad tawi kullec weḥd-s, ur ttalas ḥedd yid-s. La pension n tmeṭṭut-is ad tt-yawi, la pension n tmeṭṭut-is ad tt-yawi. Yemmut wergaz, ayen ad d-yeǧǧ xaṭer nsellak tecca-d iman-nsen ar dderya, yerna nutni U yerna si dqiqa-nni i yemmut. Xerṣum iṣurdiyen-agi l'euro. Yerna si dqiqa-nni i yemmut wergaz, uɣalen si tmeṭṭut-is, ad uɣalen n tmeṭṭut-is. Mačči n wergaz yemmut iǧǧa-ten-id i tmeṭṭut-is, walakin ad uɣalen n tmeṭṭut-is. Alamma d asma temmet, ma yella kra i d-teǧǧa, ad awin seg-s lwarata. Lakin yiwet n nnaṣiḥa kan i yimdanen, i lɛibad, ur ilaq ara ad ččen ǧahennama di ddunit, u ad bnun laxert-nsen s yedrimen n leḥram di ddunit, axaṭer mkul duru ara tawiḍ mačči inek, linsan lazem yerǧeɛ, yesterǧeɛ ma yeɣleḍ, bac ur yettuḥasab ara di laxert, walakin bac netta ad iruḥ ad yečč ayla n flan, neɣ ayla ugujil, neɣ ayla n taǧǧalt, neɣ ayla n win i d-yewwin idrimen s lḥif, biɣayri ḥeqq, wagi Sidi Ṛebbi yawm lqiyama ad as-yuɣal yuṭewwaquna bihi fi nari jahannam. Meɛna idrimen-nni ad cudden fell-as, lɛiyadu billah, di jahannam, u ad yerɣ yis-sen di jahannam. Bnadem ur ilaq ara ad yettlabeṣ temsal-agi, xaṭer di ddunit yella leḥsab, di laxert yella leḥsab. Yelha wannuz, Sidi Ṛebbi ur iɣeffel ara, ur itettu ara. Ɣas ad k-id-teɣzef amrar, lakin ad k-yaf ass-nni deg ayli yebɣa ad yejbed amrar, ad t-yejbed, ala netta i tesɛiḍ, ur tesɛiḍ ad k-d-iqqim. Yelha wannuz, anef-as i ddunit ad telḥu akken tt-yumeṛ Sidi Ṛebbi, keččini, ayen akken i tḍummeḍ iṛuḥ-ak, ma yella i wudem n Ṛebbi i teǧǧiḍ, Sidi Ṛebbi ad k-id-iɛawed di ddunit d laxert. Ncallah. Ad ibɛed Ṛebbi ddeɛwessu-agi, ncallah, i yessawaḍen ar iberdan n times, lɛiyadu billah. Ssual wis sin, yiwen gma-tneɣ, aṭas n waytmaten i d-yesteqsan ɣef wayagi, akken i leḥsab a Ccix Ḥemmic, taɛacurt i d-iteddun, ad d-teɣli, normalement ass n ssebt ad d-teɣli. Yella yiwen n nnahy ɣef tuẓumin n wass n ssebt, llan waytmaten nnan-ak ur ttuẓum ara akk. Zwir-as neɣ sgur-as i wass-nni, xaṭer liwa ad yuẓum taɛacurt n tezwart tasuɛa, akken i d-iweṣṣa ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, neɣ ad tt-yesguri beɛd ɛecṛa, beɛd wis 10-nni, walakin gma-tneɣ-agi yesteqsay ɣef widak i tt-id-iqqaren, ma teɣli-d lɛacura d ass n ssebt ur ttuẓumt ara. Akkagi, fukken-tt-id yerna dayen. U gma-tneɣ-agi iḥar, amek ara yexdem netta, iḥreṣ, yeẓra yesɛa ttawb d ameqqran, tuẓumin n wass n tɛacurt. Muckil, muckil. Nekkni lukan d lebɣi timsal ad tent-nefhem akken ilaq, mačči akken d aɣ-yehwa. Ilaq ad tent-nefhem akken d aɣ-yenna ucbiḥ n Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yak Sidi Ṛebbi. Nekkni ma nruḥ ad nefhem timsal akken ilaq, ilaq ad nnadi amek i ilaq ad t-nefhem, axaṭer nekkni yezmer lḥal lfehm-nneɣ ur yessawaḍ ara ɣer lḥaqiqa. Walakin, lḥemdullah, llan lɛulama, imezwura wala ineggura. U yerna lḥaǧa yelhan, c'est que lɛulama-nneɣ ssewtan amraḥ aṭas. Walḥemdulillah, mačči nitni i t-issewtan sɣur-sen, axaṭer Sidi Ṛebbi yefka-t-id yewta, nitni fehmen-t, sfehmen-aɣ-t-id yewta. Ur sɛiɣ wi izemren ad t-yesseḍyeq. Ama d lɛulama imezwura, ama d ineggura. Walḥemdulillah, lixtilaf-nsen di temsal-agi yusa-yaɣ-d d ṛṛeḥma. Xaṭer llant kra ṣṣwaleḥ nusbent-iyi nekkini, ur nusbent ara wayeḍ. Illa Ibn Lqeyyem, raḥimahullah, yexdem yiwen n tektabt, إعلام الموقعين عن رب العالمين, yiwen n lfeṣl deg-s في تغير الفتوى بتغير الزمان والمكان والعادات والتقاليد وأحوال الناس. Meɛna yezmer lḥal nefs lqaḍiya, dagi ad d-yeftu akka, dagi ad d-yeftu akka, axaṭer aṭas n leḥwayeǧ i ibeddlen. Nekkni tura, Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, asmi iruḥ, asmi ihuǧer, yufa-n Lyahud ttɛeḍḍimen yawm Ɛacura. Ttuẓumen biṭariqatihim, yuɣal ttuẓumen-agi, nneɛm. Mačči am nekkni. Akka leḥwayeǧ u kan ṭariqa ṣṣiyam, nekkni tura ad d-nini طريقتهم، مع اعتقادنا بأنها فاسدة، ولكن كاينة الطريقة-nsen في اعتقادهم. Isteqsa-ten d acu la txeddmem, acuɣer? Nnan-as ass-agi i yenǧa Ṛebbi Musa si Ferɛun. Nuɣal nettɛeḍḍim ass-agi احتفالا وتكريما وشكرا imi yenǧa Sidi Ṛebbi Musa si Ferɛun. Yuɣal Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-yas: نحن أحق بموسى. Yenna-yas Musa, nekkni i yezwaren ɣer. Xaṭer nekkni numen yes على حقيقته akken ilaq. Mačči muḥerref. Yenna-yasen, ihi ula nekkni nettuẓum Ɛacura. Mačči axaṭer tettuẓumen wudayen, axaṭer Musa nneɣ. Yebḍa. نعظمه. Walakin di lbidaya-nni, Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, akken d-nnan lɛulama, nnan-ak ayen yellan yakk i xeddmen wudayen, yeqqar-asen i yinselmen: خالفوهم. خالفوا اليهود. خالفوا اليهود. خالفوهم, acuɣer? Bac nta ad awḍen yinselmen من ناحية مبدئية, ad sen-d-ilal yiwen n ttaṣewwur i muxalafat lyahud, axaṭer lyahud axṭer جنس على الأرض في معاداة الأديان. Ar ass-a, ar azekka, deg wasmi ten-ixleq Ṛebbi. Yerna d Ṛebbi i d-yennan. D Ṛebbi i d-yennan. Tikwal akken i tkerheḍ awden. D Ṛebbi i d-yennan d yir lɛib. D Ṛebbi i d-yennan, لا تجد أشد الناس عداوة للذين آمنوا الذين أشركوا. اليهود أو النصارى. معنى اليهود أولا. ومن بعد بدأ ثانويا. معناها اليهود ويقارن داغني: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Ur reḍḍun ara fell-ak alma d tiliḍ am nitni, ad teffɣeḍ si ddin-ik ad ten-tebɛeḍ. Wagi ccɣel-hum, walakin nekkni ad naf iman-nneɣ. Ssekcamen ssus di ledyan, u lukan di lkas n waman ad k-t-id-fken, ad k-d-skecmen ssus daxel. Ad ɛerḍen ad k-d-, wwḍen armi di lɛehd n Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ad awḍen bac ad s-inin ssalamu ɛalaykum, s-inin ssalamu ɛalaykum, lmut, d lmut, d lmut. Yuɣal Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yeqqar-asen, init-asen wa ɛalaykum ma qultum. Wa ɛalaykum. Wa ɛalaykum. D kenwi, mbeɛd Ṛebbi yeẓra d acu ara yexdem. Llan aḥadit, yenna-yasen Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, lḥadit-agi ad d-ɣreɣ, رواه الخمسة، البخاري ومسلم وابن ماجه والترمذي وأبو داود، ما عدا النسائي. Mbeɛd Nnasa'i ihḍer-d fell-as lḥadit. Yenna-yak: لا تصوموا يوم السبت إلا فيما افترض عليكم، فإن لم يجد أحدكم إلا عود عنب أو لحاء شجرة فليمضغه. Nnasa'i ur t-id-yerwi ara lḥadit-agi, acuɣer? Axaṭer Nnasa'i ihḍer-d fell-as, yenna-yak lḥadit-agi mensux. Mensux. Meḥsub iruḥ-d yiwen lḥadit nniḍen imḥa-t. Meɛnaha lḥadit-agi yesɛa yiwet n lmudda. Yenna-t-id deg-s Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ad xedmen yinselmen, asmi i d-ilul ttaṣewwur di lmux n yinselmen belli ilaq ad xalfen lyahud, xlaṣ ttaṣewwur-nni yettmekken yes-sen, yuɣal yusa-d yiwen lḥadit nniḍen daɣen-nni, ḥadit ṣaḥiḥ. Ihi d asmi yenna: صيام يوم السبت لا لك ولا عليك. وهو حديث صحيح. صيام يوم السبت لا لك ولا عليك. Am win زيارة القبور. كنت نهيتكم عن زيارة القبور. ومن بعد yuɣal كذا، ألا فزوروها. Axaṭer imir-nni di lmux n lɛibad, di ttaṣewwur, deg wul, di liɛtiqad, xlaṣ, yella ẓẓerb. Nitni nnan la.